Khuasaram kip ummi dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lian Zungtlang channel in kan i don hna. October na 12 zanlei thawng chimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Siang cachim CDM saya tal in saya minung pathum cu CDF Hakha nih an tlaih hnanak kong he pehtlai in CDF Senthang nih cathanh an chuah. Falam khua Sipin Bazar kam ah palik pakhat kahthah a tong. Tidim khua Lawa kahzung a kangh lioah ralhrang nih an kahmi hriamnam ngan kuan ruangah nu pakhat a nunnak a liam. Kum upa in ngandamnak kong le zatlang harsatnak ruangah UBP party cu kan hrawh cang tiah Tura Suiman nih a thanhmi kong le a dang ramchung i a cangmi kong he pehtlai in thawngthar kan theih khawh thawk ka rak chim lai. Chin ramkulh kong ka rak chimh hmasa lai. Sianginn cachimtu CDM saya tel in saya minung pathum CDF Hakha nih an tlaihnak hna kong he pehtlai in CDF Senthang nih cathanh an chuah. CDM sianginn cachimtu tel in saya minung pathum hna CDF Hakha nih an tlaihnak hna kong he pehtlai in CDF Senthang nih cathanh an chuah ning cu a tanglei bantukin hin ka rak langhter lai. A pakhatnak, Phaipha bi khua cu mah le si khawh tuk in ralhrang uknak a do cuahmahmi khua pakhat a si. Cun khuami hna hnatlaknak in thonghnih 21 September ni 19 ni ah anmah tein an i thim. Phaiphabi khua cu Senthang hmunram ah ummi a si bantukin thonghnih 22 January na 29 ni ah Senthang Tribal Government he rianṭuanṭi dingin khuami zatuak ah 86 hnatlaknak in pehtlaimi a si. A pahnihnak Phaiphabi khua sianginn cu anmah tein tawlrelnak in thonghnih 22 July nikhat ni ah tangriat tiang on a si. Hi sianginn ah cachimtu hna cu Sidemar siasiamah te le sianghleiruun a kai liomi sungin volunteer minung pakua hna nih chimh a si. A pathumnak thonghnih 22 October na kua ni ah CDF Hakha nih NUG, CJDC le CNA CDF min hmang in Phaiphabi khua sianginn cu hramhram in kan hmang cang lai tiah sianginn vampang ah ralrin peknak ca an tar. A palinak thonghnih 22 October na hra ni ah CDF Hakha nih hramhram in Salai Sang Hlei le Pu Thang Lian Mang hna cu zanlei suimilam pathum hrawngah an tlaih hna i thonghnih 22 October na 11 ni chun suimilam 12 le minute 9 ah an rak thlah ṭhan hna. A panganak thonghnih 22 October na 11 ni zanlei suimilam 2 le a cheu hrawngah sianginn cachimtu a simi CDM saya Bawinawl Khuabung le Salai David Hakha le Sianghleiruun i a kaimi volunteer Salai Mang Hai Lian Phaiphabi khua hna cu tlaih dingin Phaiphabi khua ah an rak phan ṭhan. Hi kong he pehtlai in CDF Senthang le Senthang Tribal Government in upa hna nih kaphnih karlak ah lungrual tein tawlrelnak ngeih dingin kan sawm ko hna nain CDF Hakha nih an cohlang duh lo. A paruknak, cu hnuah CDM saya Bawinawl Khuabung Salai David Hakha le Sianghleiruun a kai liomi volunteer Salai Mang Hai Lian Phaiphabi khua hna cu CDF Hakha nih an konglam zeihmanh langhter loin hramhram in thirkhim khim in an tlaih hna. A pasarihnak hi tluk in ralhrang uknak ṭhalo le hramhram uknak kan duh lo lioah hramhram uknak hmangin khuami hna nih mahte khuami sianginn cu hramhram in hmang dingin cathanh an chuahmi siseh, NUG fimcawnnak zung CDM saya le volunteer saya pahnih an tlaihnak hna cungah siseh, Pau dothlennak a tuahmi CDF Senthang le Senthang Tribal Government nih kan cohlan khawh lo caah a herh ningin ṭuanvo kan lak lai tiah thonghnih 22 October na 11 ni ahcun cathanh an chuah hi a si. Thantlang khua Van Ṭhio inn ah CNA, CDF Thantlang hna nih hmunhma an lak khawh ṭhan. Chin ramkulh Thantlang khuachung sac ralhrang nih an rak lak cangmi Van Ṭhio inn ah CNA, CDF Thantlang hna nih nihin October ni 12 zinglei suimilam pakhat hrawngah hmunhma an va lak khawh ṭhan tiah theih a si. Zinglei suimilam pakhat ah kah dingin an va kal tikah cun sac ralkap pakhat hmanh an rak um ti lo caah CNA, CDF Thantlang hna nih hin hmunhma an lak hi a si tiah theih a si. Falam khua Sipin Bazar kam ah palik pakhat kah thah a si. Chin ramkulh Falam palik sakhan in mawṭaw mongtu pa palik Dal Khat Khai cu nizan October ni 11 zan suimilam pahra hrawngah inn lei ah lawi dingin aa timh lioah lampi ah an kah i a hmun ah a thi colh tiah theih a si. Inn lei a rak lawinak lam ah hi bantuk in kah a ton hi a si. Meithal thawng voi sarih leng kan theih. Tukar hrawng hi Falam khuachung ah hriamtlai in a cawlcangmi an um pah tawn tiah khuami pakhat nih cun a chim. Tidim khua Lawaka zung a kangh lioah ralhrang nih kahmi hriamnam ngan kuan nih khen ruangah khuami nu pakhat a nunnak a liam. Chin ramkulh Tidim khua Myoma sang i ummi Lawaka zung le Tama Wayama zung a kangh caah ralhrang hna nih hriamnam ngan hna cu duh paoh in an kah ruangah khuami nu pakhat a nunnak a liam tiah theih a si. Chin ramkulh Tidim khua Myoma sang i ummi Lawaka zung le Tama Wayama zung hna cu October na 11 zan suimilam pakua hrawngah an khangh i cutin zung pawl a kangh caah ralhrang hna nih hriamnam ngan hna cu puah thlorh in an puah caah Tidim le Lailo khua karlak i ummi inn pakhat cungah hriamnam ngan kuan cu a tlak ruangah inn chung i ummi Nu pakhat ngakchia minung pali hna i hringtu a nu cu a nunnak a liam tiah theih a si. Atu bantukin Lawaka zung le Tama Wayama zung a kanghnak kong he pehtlai in CDF Zoland hna nih cun kanmah cawlcanghnak a si lo tiah an thanh i mipi thinphang in a tuahtu phu pawl hna hi hlathlainak an tuah cuahmah lio a si tiah theih a si. Hitin Tidim khua i Lawaka zung le Tama Wayama zung hna mei in an khangh cuahmah lio ah hin Tidim khua number pakhat high school sianginn ah umhmun a khuarmi hna nih hriamngan hna cu hriamnam ngan hna le meithal hna cu duhpaoh in an kah caah ngakchia pali i hringtu a nu a lu ah bomci nih a peh ruangah a nunnak a liam hi a si tiah theih a si. Kum upa in ngandamnak kong le zatlang harsatnak ruangah UBP party cu kan hrawh cang tiah Tura Suiman nih cun a thanh. Suiman tu hruaimi UBP party i rian a ṭuanṭimi phu hna cu kum upat ruang, ngandamnak kong le zatlang nun harsatnak ruangah rian in kan i din cang tiah Biakhiahnak kan ngei cang tiah UBP party hruaitu a simi Tura Suiman nih cun phungning tein cathanh a chuah. October na 11 ni ah UBP party hrawh dingin timhtuahnak kan ngeih hi a si i party dirh lio ah a kan bawmchantu nan dihlak cungah lunglawmhnak kan ngei tiah Tura Suiman nih cun a cathanh chungah cun a langhter chih. UBP party hi Tura Suiman nih 2019 April thla ni 25 ni ah a rak dirhmi a si i a dirhnak in kum thum renglo a si hnuah atu bantukin an hrawh ṭhan hi a si. Tura Suiman hi Tan Sui chan lio ah Bu Chohci dirhmun in number pathum ralkap uktu bawi a si i U Ting Sing chan lio zongah Pitu Hluttaw Okatha i rian ngeitu zong a rak si. Hnyau Kalapa i ralhrang raltuknak vanlawng mongtu Buchohci changtu Jojo Thun in bomb kuat hnawh a tong i a nu hliam a tuar. Yangon ramṭhen Hnyau Kalapa sahsang i ummi ralhrang raltuknak vanlawng a mongtu U Caw Caw Htun umnak inn cu October na 11 zan suimilam pariat hrawngah bomb puah hnawh a tong i hringtu a nu hliam a tuar tiah tualchung mi nih cun an chim. Operation. Spitfire phu hna nih Yangon khuachung i ummi ralhrang raltuknak vanlawng a mongtu hna cazin an chuah hnuah hi bantukin bomb puah hnawh a ton hi a si. Ralhrang vanlawng mongtu pa Caw Caw Htun in bomb an puah hnawhmi hi a hmaan ko. Cun a pawng hrawng i ummi hohmanh leng kan chuak ngam lo. Buchohci changtu U Caw Caw Htun chungkhar hna hi an inn ah an um loin an rawlnak caan hi a sau tuk cang nain naite ah an rak kir ṭhan. Inn an phaknak zarhkhat hmanh a tlinh hlanah hi bantukin bomb puah hnawh an ton hi a si. Bomb cu an inn hmai dum chungah a puak i a nu a ke ah aa hliam. Hi pa hi ralhrang duhlonak a langhtermi mino pawl hna a tlai tawntu CDM palik bawipa inn a hrenhpiaktu le CDM a tuahmi pawl hna a tlaihkhawh lengmangtu a si tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Ralhrang rual nih hin raltuknak vanlawng hna cu hmangin Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen, Yakhan ramṭhen, Kachin ramkulh, Chin ramkulh le Kani ramkulh hna i mipi hna cu an kah hna. Cu chungah September ni 16 ni lio zongah khan Leiyekung khua i sianginn pakhat cu an kah caah ngakchia tam ngai nunnak a rak liam. Ṭamah chohse choh in ralkap pakhat cu Kyohim Pitu Yingkhun sinah aa dor. Sac ṭamah chohse choh tang rianṭuantu Kamaya pali in sac ralkap pakhat cu hriamnam he Kyohim Pitu Yingkhun sinah nizan October ni 11 ni ah aa dor caah tangka ting 60 zong laksawng an pek tiah Kyohim Pitu Yingkhun hna nih cun tuni October ni 12 ni ah cathanh an chuah. Amah hi Mube ah hrambunhmi sac ṭamah chohse choh chungtel a si i kanmah nih hin chekhlainak ṭha tein kan tuah hnuah kan cohlanmi a si tiah Kayyin Pitu Yingkhun i rianngeitu pakhat nih cun a chim. A hlan deuh zongah ṭamah chohse choh in sac ralkap pawl hna cu Pitu Yingkhun sinah hin a rak i dolmi an um cang. A luancia September ni 11 ni zongah khan minung pathum hna cu meithal zunthum, kuan le bom hna he CDM an rak tuah bal cang. Kayyin Pitu Yingkhun sinah hin sac ralkap pawl CDM a tuahmi hna cu mipi sinah theihternak kan tuah hna. September thla ah Thlathawk ka in tuni October ni 12 ni tiangah Kayyin Pitu Yingkhun sinah hin a rak i dormi ralkap pawl hna hi minung pasarih an si cang tiah Kayyin Pitu Yingkhun hna nih cun an cathanh chungah an langhter. Ceihṭhi Phaya tlangcung kainak i ummi sac chakhlainak kaih hna cu kahdoh an ton ruangah sac ralkap le palik minung 15 hrawng hliam an tuar. Mon ramkulh Ceihṭhu peng i ummi Kimmun sakhan khuapawng Ceihṭhi Phaya tlangcung kainak i ummi sac chakhlainak kaih cu min theih lomi hriamtlai phu hna nih tuni October ni 12 zinglei sang ah khan kahdohnak an tuah ruangah sac ralkap hna le palik lei in aa hliammi an um tiah theih a si. October ni 11 zinglei suimilam 10 le minute 15 hrawngah i thawk in hriamnam ngan hriamnam hme hna kahthawng hna hi kan theih tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Tualchung thawngzamh hna nih cun Ceihṭhi Phaya tlangcung i ummi sac ralhrang pawl hna cu kahdoh an ton ruangah minung 15 hna cu hliam an tuar i Ceihṭhu sehzung ah an rak ratpi hna tiah an langhter. Pakhuku ah ummi mipi inn pawl hna cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh hna caah mipi vengtu ralkap pawl nih sac ralhrang pawl an umnak hmunhma hna cu drone in bomb an thlak hnawh ve hna. Magway ramṭhen Pakhuku peng i ummi Myan nichuahlei i ummi khua pawl hna cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh hna caah mipi vengtu ralkap pawl nih sac ralhrang pawl an umnak hmunhma hna cu drone in bomb an thlak hnawh hna tiah theih a si. Sac ralhrang pawl rallam cu Pakhuku peng Myan nichuahlei khua pawl hna ah October na kua ni in khan i thawk in rallam sial hi an thawk. Mipi inn pawl hna cu mei in an khangh pah thluahmah hna. Hi bantukin mipi inn pawl hna mei in an khangh ruangah sac ralhrang pawl hmunhma an khuarnak hmun pawl hna cu mipi vengtu ralkap pawl hna nih hin drone in bomb an thlak hnawh hna tiah theih a si. Hi bantuk in drone a thlak hnawhtu phu hna hi PDF Tayun pakhatnak Pakhuku Ranger, Ṭhek-in Myan, Pakhuku mipi vengtu ralkap hna, Young Force hna le ṭangṭi phu fonh hna i bawm in an tuahmi a si. Hi bantuk in bomb an thlak hnawh hna ahhin sac ralhrang lei in a thimi le aa hliammi an tam lai tiah zumh a si nain a zattu cu fiang in theih a si rih lo. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lencung tlang channel a dirkamhmi tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin, nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai. Kan tum a tlin te tik chun e, kan kir ṭhan lai, kan run chum tu.